guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome, ito po ang NS Reaction. And for today, penultimate episode na tayo. Dito lang yan sa pagpapatuloy ng Oh, My Sunshine Night. Kung maalala nga natin, alam niyo yun, may mga sinabi nga syempre itong si Pai, di ba, na you're all in my head, di ba? Si Petch pala yung nagsabi na sinabi niya kay Pai, turning into those moments na may nangyaring halos sex scene. Di ba, na syempre hindi naman natin makikita, di ba? Obvious naman. Di ba? And by the way, Highway, ito na nga dahil dun sa nangyaring na horse riding, ayun. Dun sa nangyaring horse riding, alam niyo, naging safe na nga kaagad itong si San. Pero sa medyo nakakatakot na parte, natunto na nga ho ng mga hinire ni Dr. Sukwan ang alam niyo yon, ang lugar kung saan nandun si Kim Han, ano? At syempre, sino kaya itong doktor na ito na hanggang ngayon tapos ng episode number 16, pero sino kaya itong doktor na ito ang kumakalaban kay Sukwan when it comes to buying and selling? Tara na, syempre stocks problem pa rin yun. At simulan na natin ang ating pagre-react. Ito po ang episode number 17 in 3, 2, and 1. Let's play. มันมีอะไรเหรอข้างบนนั้นนะเราคิดว่ามันคือสามย่านถ้ามึงอยากให้กูมองอ่ะมึงก็ต้องกล้าๆหน่อยเว้ยมึงอยากให้กูเจ็บกูก็เจ็บแล้วไงตอนนี้ผมรู้แล้วว่าไอ้คิมหันเนี่ยอยู่ที่ไหนดีแกกับพวกรออยู่ที่นั่นเลยได้ครับนายจองเครื่องบินส่วนตัวให้ฉันด่วนท่านจะไปไหนคะเชียงรายDito tayo natapos ng previous episode, di ba, yung pareho silang nag-play ng kanilang mga instruments.คิมเป็นอะไรไหมอ่ะเรา Oh no ไม่เป็นไรอ่ะนายแค่ปวดหัวเฉยๆนายแน่ใจนะมันจะรู้สึกจี๊ดๆเวลาที่มีภาพในหัวเยอะๆนายต้องปล่อยมันไปบ้างอย่าพยายามมันจะยิ่งทำให้นายเจ็บทำไมนายดูเป็นห่วงเราจังคนมันเป็นห่วงไงมันห้ามไม่ให้ทำกันไม่ได้หรอก น
ถ้าเมื่อก่อน ฉันเคยทำอะไรไม่ดีกับนาย หรือทำให้นายต้องเสียใจ ฉันแค่อยากจะบอกนายว่า ฉันไม่ได้ตั้งใจ ปุ๊บ ฉันขอโทษนะ อืม ฉันรู้ แต่ฉันจะบอกอะไรนายให้นะ นายไม่เคยทำให้ฉันเสียใจเลย แม้แต่ครั้งเดียวนายไม่ต้องมาขอโทษฉันหรอก ที่ผ่านมาภาพความทรงจำของเราทั้งสองคนเนี่ยมันสวยงามเสมอ แม้กระทั่งวันสุดท้ายที่เราสองคนได้เจอกัน ฉันอยากจะบอกนายว่า มันเป็นวันที่ฉันมีความสุขที่สุด วันนี้จะเป็นวันที่ดาวคู่รักโคจรมาเจอกันในรอบ70 ปี เขาเชื่อกันว่า เราสามารถขอพรจากดาวคู่นี้ได้นะ เป็นตัวแทนการรอคอยของดาวคู่รัก ที่จะโคจรมาเจอกันทุกๆ70 ปี โอ้ชู เชื่อกันว่า naalala na niya. เราสามารถอธิษฐานขอพรจากดาวคู่นี้กันได้ ดาวคู่รัก จองแล้วนะ ไปดูดาวด้วยกันนะ ได้ดิที่ห้องมีกล้องต้อง2 ตัวเลย พูดแล้วนะ ฉันมีพรหลายข้อที่อยากขอเลยนะ เราขอกันได้คนละข้อแต่ต้องเลือกแล้วล่ะ ขอ2 ข้อได้ไหม ข้อเดียว Oh, Paul Comet nga kasi so pwedeng dalawa yung di ba? Hindi. ตอนนี้กี่โมงแล้วนะ ก็น่าจะเกือบ3 ทุ่มแล้วมั้ง งั้นต้องรีบแล้วล่ะ นายมีอะไรให้เราช่วยไหม ไม่เป็นไร The couple comets that was promised to be seen by those by those two persons. Itong dalawang to. They promised right before the accident. I think that was episode number 12. I believe that was episode number 12 kasi yun yung ano yun yung time before. Tama. Tama. Nasa part number 2 yun ng EP number 12. So ito yun.
And in fairness, I have that receipt, ha? Oo. Diba? Oh, by the way, highway.มันจะตรงเวลาจริงเหรอ ก็มีคนคำนวณไว้แบบนั้นนะ ดูนายตื่นเต้นกับมัน หนึ่งชีวิตเราอาจจะเจอมันแค่ครั้งเดียวก็ได้ เขาเลยเรียกมันว่าดาวคู่รักไงหนึ่งชีวิตมีเพียงแค่ครั้งเดียว แค่คนเดียว มึงอยากจะขออะไร มึงอยากจะรู้ไปทำไมวะ กูจะได้ขอไม่ตรงกับมึงไง แล้วมึงอ่ะ อยากจะขออะไร อืม ถ้าบอกเขาจะเรียกว่าอธิษฐานเหรอ ก็ตามใจมึงแล้วกัน Talaga naman.นี่ใบบัว หลับตาแบบเนี้ย จะเห็นเหรอว่าดาวคู่รักมาแล้วอะ ของแบบเนี้ยมันอยู่ที่ใจ อืม ไม่ได้มองเห็นได้ด้วยตา แต่ว่ากลับดูได้ด้วยใจไงรู้จักเปล่า อ๋อ แล้วใบบัวจะขออะไรอะ ไม่บอก โหบอกหน่อยเถอะนะอยากรู้ ไม่ต้องมายุ่งเลย เสียสมาธิหมดแล้ว They are all standing by. เฮ้ย 3 ทุ่มแล้ว เฮ้ย จริงด้วยอ่ะ Alam niyo, isang question lang to, ha. Ano yung hinihiling? Ayun, yun na lang. Ano ba yung hinihiling nilang dalawa, ni Sun at saka ni Kim? Di ba? Baka ang wish kasi ni Tony si Baybua. Tama ba? Tony ba yung pangalan niya? Oo.
Marami tong hiniling. I remember. As far as I know, I mean. Marami tong hiniling na it might relate to, alam mo yon.เอาจริงๆนะ เราก็อยากขอพรให้เราสมหวังกับสิ่งที่เรารอคอยมานาน สุดท้ายเราก็เปลี่ยนใจ Pero magandang tanong to, no? Ito yung magandang tanong na lang natin sa susunod na happenings. Ano kaya ang maibibigay nitong pag-asa, no, sa mga kahilingan na lang nila, no, regarding the couple comets that just came in front of them while they are in Chiang Rai, no? Paano nga ba nila kakaharapin ng pag-asa pagkatapos ng couple comets? At ano yung mga mangyayari pa right after that, 'di ba? Paano nga ba maisasakatuparan ng lalong-lalo na yung inaasam pa lalong pagmamahalan nila, 'di ba, ni Kim at saka ni Sun, ano, na nakita na nga natin dito. Pero alam niyo yon, tingnan na lang natin kung ano yung mga susunod na mga mangyayari. Tara na, idire-diretso na natin ito sa second part in 3, 2, and 1, let's play. คงเป็นโชคชะตาทำให้ฉันได้พบเธอแปลกที่รู้ อ้าวขอบใจนะ ไม่เป็นไร ทำไมมาเดินเล่นคนเดียวอ่ะ เพชรพายไปไหนกันหมด ไม่รู้ดิ พวกมันสองคนก็เป็นแบบนี้แหละ ยังไงเหรอ ก็ใครๆก็บอกว่าพวกมันอะไม่ค่อยถูกกันอะ ก็ดูเป็นแบบนั้นอยู่นะ แต่เอาจริงๆแล้วอะนะ พวกมันสองคนอะโคตรเป็นห่วงกันเลย แต่มันอะปากแข็ง ก็ยังดีนะ แต่อย่างน้อยนะเว้ย พายมันก็รู้ว่าเพชรเป็นห่วง ส่วนเพชรมันก็มีคนที่มันชอบ คนที่มารักให้มันดูแลอะ ทำไมวะ พูดเหมือนชุนไม่มีใครให้ห่วงให้รักอะ มีดิ แต่ได้แต่ห่วงเขาอะห่วงเขาฝ่ายเดียว มันก็ได้แค่นั้นจริงๆแหละ เดี๋ยวนะ นี่อย่าบอกนะว่าตะกี้นายอธิษฐานกับเขาด้วยอะ แล้วนายล่ะ ไม่อะเพราะฉันไม่มีใครนี่หว่า ฉันก็แค่ทำไปงั้นๆน่ะ กลัวไม่อิน พวกนายนี่แปลกเนาะ ฉันไม่ค่อยเข้าใจชีวิตแบบพวกนายเท่าไหร่เลยอะ โอ้ย เฮ้ย Oh shoot. เฮ้ย อย่าดูดเดี๋ยวเชื้อโรคเข้าแป๊บนึงไม่ระวังเลยเป็นไงบ้างวะ ไม่เป็นไรแล้ว มันเป็นนักกีฬาอะไรวะ มือโคตรนุ่มเลย โอเคแล้วใช่ปะ มันดีอย่างนี้เอง
อะไรวะ ก็การที่มีคนเป็นห่วงอะมันเป็นอย่างนี้เองอะ อ๋อเหรอวะ ขอบใจนะโองั้นเดี๋ยวเราไปทำแผลก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวเราเอาไปซักเลยเราเอามาคืนให้ เอ้ยไม่เป็นไรเอาไปเลย Parang sinasabi mong iyon na lang. Oo. เนี่ยเดี๋ยวเราเก็บเองทำไมเรารู้สึกวะ Nagugustuhan. Bakit ganun ang nararamdaman mo, di ba, towards the person? So it means that it is either a butterfly in your stomach or เรา depende, di เข้า ba? ไปได้ไหม ก็ได้นี่ เมื่อกี้นายได้อธิษฐานจริงๆใช่ไหม ทำไมอ่ะ เราแค่ไม่แน่ใจอะว่านายจะเชื่อเรื่องแบบนี้จริงๆหรือเปล่า เอาจริงๆนะ เราก็อยากขอพรให้เราสมหวังกับสิ่งที่เรารอคอยมานานแต่สุดท้ายเราก็เปลี่ยนใจ ทำไม เพราะเรายกคำขอนี้ให้นาย ขอให้สิ่งที่นายขอ ตั้งใจ เป็นอย่างที่นายต้องการ นายจะยกพรข้อเดียวของนาย ให้คนอื่นเนี่ยนะ เรื่องที่เราจะขอเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องไร้สาระไปเลยก็ได้ ถ้าเทียบกับเรื่องที่นายจะขอ นายรู้เหรอว่าเราขอว่าอะไร แต่ว่ามันต้องเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เราขอให้พี่ชายเราปลอดภัย ๆ ถ้าอย่างนั้น พี่เรนจะต้องปลอดภัยแน่ๆ ก็พรของนายกับพรของเรา2 แรง 2 เท่าเลยไง ขอบคุณนะ แต่อีก70 ปีเลยนะ กว่าจะมาอีกอ่ะ ไม่เป็นไร ไว้นายก็แค่มาใช้หนี้คืนเรา มาอธิษฐานกับเราก็แล้วกัน 70 ปีเนี่ยนะ ใช่ สัญญาสิ สัญญาก่อนสิ โอเค สัญญา Mhm.
มีอะไรหรือเปล่าอะ อาจจะฟังดูไม่สุภาพนะ แต่เราอยากให้ทุกคน ออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด ยิ่งวันพรุ่งนี้เลยยิ่งดี เพราะนี่คงเป็นการแทนคำขอบคุณ จากพรของเราสินะ Yun lang. Pero biglang nanibago ako dun ah. Bigla siya nagbago ng mood. Oo. Biglang nagbago ang mood niya, turning into this moment na you need to leave. Parang yung sinasabi na you need to leave ASAP as soon as possible. Better yet tomorrow. Di ba? So how are you going to live by that time? Anong meron sa loob? Yun kaagad ang tanong natin eh. Anong meron sa loob? 'Di ba? Pero yun na nga no, in fairness with that wish, 'di ba, na sana yung kaligtasan ni Rain, sana yun yung parang sinasabi nga natin, yung inaasam nga natin dito na sana makita nga ulit natin si Rain eh. 'Di ba? Dito sa alam mo yun, dito sa series na ito, dito sa kahit dito man lang sa penultimate, no? Oo, or it's either dito sa penultimate or sa finale makikita pa natin si Rain. Yun nga lang, ang bilis-bilis ng mga pangyayari. Yung biglang nagbago siya ng di ba? Yung biglang nagbago siya ng mood right after na magkaroon ng mabutihang usapan no? Parang hindi naging maganda. Parang hindi siya nagganon kaganda dun sa mga nakita nga natin. By the way, Highway, idire-diretso na natin kaagad-agad sa third part. Tara na, let's go, let's play in 3, 2, and 1. Let's play. Anong meron doon? Kasi yan yung pinuntahan ni Rain eh. Yan yung pinuntahan ni Rain na sa loob may private siya o parang may other area siya doon. Oo. Not normally maggalaw yan kahit mahangin. Oo. Bakit bukas siya? 'Di ba? Bakit bukas yan? Anong meron sa loob?
Pero 'di ba in relation to what was said in the previous episode, 'di ba? Natuntun na kasi nung mga hinire ni ano pangalan niya? Oh, wait, wait. Related to sa stocks. Oh, huwag kang pipindot.ในที่สุด เราก็เจอกันจนได้ Ay, sino? Oh! Oh! คิม พี่เลน พี่เลน พี่เลนจริงด้วยรู้สึกว่าจะไม่ได้เจอพี่อีกแล้วอ่ะ พี่ก็เหมือนกัน พี่ก็ไม่คิดว่าพี่จะรอดออกมาได้ Oh! ตอนนั้นพี่คิดอย่างเดียวว่าพี่จะมีชีวิตอยู่ต่อ พี่เป็นยังไงบ้างอ่ะ ขาพี่ เล็กน้อยอ่ะถ้าแลกกับชีวิตที่ได้กลับคืนมา พ่อกับแม่เรา พี่รู้ ไม่ต้องพูดแล้ว แกต้องเข้มแข็งนะน้องพี่ แล้วเรื่องทั้งหมด มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะพี่เลน Okay, oh shoot, ito. เกิดอะไรขึ้นอ่ะใบพัดไม่ทำงาน ตอนนี้ผมกำลังใช้เครื่องยนต์สำรองอยู่ครับใช้เครื่องอัตโนมัติไหมครับ รอฟังคำสั่งผมทำอะไรทุกอย่างสิไม่ได้ครับ ต้องเอาเครื่องขึ้นแล้วนะครับ Siya ang nakaparachute, ah. ตอนนั้นพี่รู้แค่ว่า พี่โดนสะบัดออกจากเครื่องบินทางหน้าต่าง ก่อนถึงพื้น 50 เมตร โชคดีที่ตกลงกิ่งไม้ก่อนถึงพื้น คิม นี่มันไม่ใช่อุบัติเหตุ มันคือการสังหารหมู่พวกเราทุกคน So, tama.
Murder attempt nga siya. ตอนนั้นพี่รู้อย่างเดียว Based dun sa episode 15. ว่าพี่ต้องมีชีวิตรอดกลับมาให้ได้ Ano daw? The one thing I knew, okay. ว่าพี่ต้องมีชีวิตรอดกลับมาให้ได้ พี่เดินมาตามทางน้ำตก Oh shoot. และออกจากป่าให้เร็วที่สุด กลับมาที่นี่ ถึงมันจะเป็นที่ที่อันตรายที่สุด แต่พี่เชื่อว่ามันก็ปลอดภัยที่สุดเหมือนกัน So matagal siyang nagtago sa พี่ซ่อน loob. ตัวให้ดีที่สุด ไม่ให้ใครรู้แม้แต่คนเดียว รักษาตัว Shotak. เพื่อรอวัน So ang tagal niya nagtago. จะไปฆ่ามันจะไปจัดการพวกมันทีมอย่าเฮ้ยทีมเชื่อพี่เฮ้ยพี่เล่นปล่อยผมทีมมันฆ่าพ่อแม่เราพี่เล่นมันฆ่าพ่อแม่เราโอ้ยทีมอย่า Oh shoot. นี่นายยังไม่หายดีเหรอจะไปฆ่า สงบสติอารมณ์ก่อน พี่อยู่ที่นี่มาตั้งนานแล้วอ่ะทำไมอะพี่เลนทำไมพี่ไม่บอกผม ก็เพราะแกเป็นแบบนี้ไง ใจร้อนวู่วาม ฉันถึงต้องอยู่ที่นี่ คิดทุกอย่างให้เสร็จ เตรียมทุกอย่างให้พร้อม และก็ทำทุกอย่างให้รอบคอบที่สุด เพื่อจัดการพวกมัน และอีกอย่าง ถ้าฉันออกไป จะยิ่งทำให้พวกมันตามหาแกได้ดีที่สุด แกจะไม่ปลอดภัย เหมือนตอนนี้ Kasi sa paningin ni Sukwon kasi, wait lang, kasi 'di ba sa paningin ni Sukwon kasi siya na yung nasa last defense last line of defense 'di ba na nabalak nilang patayin talaga, 'di ba? คนที่แกรักอยู่นี่ไง พี่รู้ แกทำทุกอย่าง เพื่อให้ทุกคนออกจากที่นี่ได้ปลอดภัยที่สุด Oh shoot. พวกมันต้องชดใช้ พวกมันต้องชดใช้กับสิ่งที่พวกมันทำกับเราพี่ แล้วคุณเรนพยายามสื่อสารกับผมผ่านเจ้าสโนไวท์นะครับ So talagang hideout talaga yung ilalim. Ano daw? Ano nakalagay? Wait lang. Oh! Ikuazu. Ikuazu. มันนำพาผมมาถึงที่นี่ มาเจอคุ So ณเรน nagkita na sila.
Oh! So, una pala niyang alam after. Kasi wala naglagay ng Ikazu dun eh, di ba?พายุเป็นคนดูแลพี่ตลอด3 เดือนที่ผ่านมา What? 3 months ถ้าไม่ din? มีเขา Oh! พี่คงตายไปแล้ว So 3 months din? ผมขอโทษคุณคิมนะครับ ที่ไม่ได้บอกเรื่องคุณเรน Tagal na. พี่สั่งพายุเอง เพื่อความปลอดภัยของพวกเราทุกคน คิมรอพี่อีกนิด ปลากำลังติดเป็ดละ มันต้องได้รับกรรมที่มันก่อไว้อย่างสาสม And he is back for the happenings. Woo! Ang intense nitong part number 3 ha. Hindi ko kiniri talaga. Diyos ko. Pero sa totoo lang talaga, kilala naman talaga natin yung isa na talagang sobra siyang reckless eh. And tandaan natin ha, yung pagiging reckless niya can lead into a negative matter. 'Di ba? Yung alam mo yon, yung parang yung mga bagay na hindi mo magugustuhan talaga eh. 'Di ba? Yun yung pwedeng mag-lead into that scenario. 'Di ba? Yung mga ganong moment eh. Kaya tama lang talaga yun na hindi ito mapunta sa pagiging reckless niya, kahit alam mo yun, yung kahit nung past 3 months problemado din talaga siya eh. 'Di ba, during that time? 'Di ba? Oh, by the way, highway yun na nga. So, alalahanin natin ha, pinagplanuhan. Alam niya ang nangyayari sa stocks eh. Alam niya ang nangyayari sa stocks ni anong pangalan niya nito? Ni Dr. Sokwan. So, ibig sabihin nun, kahit nandun siya sa ilalim, alam niya ang mga nangyayari. 'Di ba? So, by the way, highway, at least nakita rin natin kung paano nga ba sila nag-reunite after 3 months. 'Di ba? And nag-reunite kaagad sila ni Payu. 'Di ba? So, yeah. Tara na. Ipagpatuloy na natin ang kwento. Ito po ang episode number 17, part number 4. In 3, 2, and 1, let's play. Oh.อ่ะนี่เก็บไว้รองเท้าเนี่ยนะถ้ามีคนมาแกล้งอ่ะเนี่ยชูรองเท้าขึ้นมาเลยแล้วก็บอกว่าเพื่อนนายอ่ะเท้าใหญ่เท่านี้จริงสินะเท้าใหญ่ขนาดเนี้ย
ตัวก็ต้องใหญ่มาก ใครจะกล้ายุ่งล่ะ ขอบใจนะมาเลยไอ้หมาหมูรู้ไหมข้าเป็นเพื่อนกับใครไอ้เท้ายักษ์นะเว้ย So in other words, nag-recall na sa kanya. Tapos na po ang episode. Charot lang. Ulit. เท้ายักษ์ ตัวเล็กจริงๆด้วยอ่ะ Talaga palang tama talaga tong mga nangyayaring ito. No? Nakakapagpabalik talaga ng alaala yung close. Kung sino yung closer, 'di ba, dun sa taong 'yon. 'Di ba?ไม่อยากเชื่อเลยเนาะที่เราจะตามหานายจนเจอ ต้องขอบใจคลิป YouTube เมื่อ3 ปีก่อนคลิปนั้นมากเลยนะ ที่นายเคยให้สัมภาษณ์เรื่องรองเท้าผ้าใบสีแดงไง แสดงว่าที่นายมาเข้ามอตอนปี 3เนี่ยก็เพราะเหตุผลนี้งั้นเหรอ นั่นก็ใช่ มันอาจจะฟังดูไร้เหตุผลนะ แต่ว่าเรื่องราวในวัยเด็กที่เรายอมแลกกับทุกอย่างได้เนี่ย ในชีวิตคนเรา มันก็มีไม่กี่เรื่องหรอก จริงไหม True. แล้วเรื่องกีตาร์ล่ะ นายชอบมันเหรอ มันก็เป็นสิ่งเดียวที่ช่วยโยงฉันกับนายไว้ด้วยกันได้ไง นายเล่นมันโดยที่ไม่ได้รัก นายทำได้เหรอ เปล่าหรอก เราต้องขอบใจนายมากๆนะ ที่ทำให้เราได้รู้จักกับมันน่ะ มีมันเป็นเพื่อนทั้งยามทุกข์แล้วก็ยามสุขแต่เราก็รักมันมาก ดีนะ นายทำเพื่อเราตลอดเลย แต่กลับกัน เราไม่เคยทำอะไรเพื่อนายบ้างเลย ขอบคุณนะ ที่เราทำเนี่ยหมายถึงแผลเป็นที่แขนด้วยหรือเปล่า Oo, yung kinagat siya, no? เนี่ยเหรอ บางคนเนี่ย
อาจถูกลิขิตไว้เพียงแค่รอ แต่บางคนถูกลิขิตให้ออกตามหาและนั่นก็คือว้าวฮัลโหล sorry dun pa lang sa kissing scene natapos ano ba magfi-finale na binibitin nyo pa rin ako นายเป็นใครเข้ามาในห้องฉันได้ยังไง oh no ไอ้ตันเกิดอะไรขึ้นวะพอเช้ามามันเข้ามาเก็บของโอนกลับกรุงเทพ นั่นอีเด็กคนนั้นนี่มันมีประโยชน์สำหรับเรา naku patay ka magfi-finale na huwag kang ganyan girl nakakainis nakakainis na nainis ako na oo yun nainis ako dun oo nainis ako dun sa teaser ng yung preview ng next episode yung finale natin kasi mukhang mapapahamak pare-pareho diba ay nako si ETBT at saka si Bigfoot yun na lang yung focus talaga pero yung recovery moment Chuck yung recovery moment na yun kasi alam mo yun excuse me itong recovery moment na ito can tell us diba ano ba yung makakapagpaalala sa kanya kasi since yung kanyang memory was slowly fading how this matters can go into a matter diba paano nga ba maibabalik ng unti-unti yung mga nawawala-wala na diba so talagang hindi rin madali in the alam mo yun sa side ni excuse me hindi madali sa side ni Sun ito 'di ba na ganun ang nangyayari kay Kim talaga 'di ba and kung tatanungin ako painful painful to 'di ba tingnan natin kung anong side story ito sa ang part let's continue Yun yung hindi nabuo, di ba, nung previews?วันนี้จะเป็นวันที่เราคู่รักโคจรมาเจอกันในรอบ70 ปี 3 episode 1 at saka itong episode 1 สามารถขอพรจากดาวคู่นี้ได้นะ Ano yung hiniling niya sa comet? Yan ang tanong natin di ba? Ano yung hiniling niya sa comet, sa couple comet? Nangyay ไงดาวคู่รักมาจริงด้วยอ่ะ Grabe. Grabe yung mga nangyari all about this episode, no?
Oo. Alam mo yon, we ended in silence din. Hindi biro to ha. Oo. Akala nyo biro-biro lang to ha. Pero abangan natin, no? Kasi mukhang gagamitin ni ni Sukwon after all. 'Di ba? Kung paano nga ba to. Pero alam niyo, hindi ba niya alam na pwede na siyang mabankrupt all this time? Kasi baka nakay Kim na lahat eh. Ay, nakay Rain na lahat. And since nakita natin yung kanyang recovery ni Rain, 'di ba? Alam mo yun, parang siya na ulit yung makakakuha ng 25%. Pero hindi natin alam kung ano nga bang mangyayari. So, alam niyo yun, sa mga nakita rin natin dito sa buong episode na ito, 'di ba? Yung finulfill niya parang biglang turning into a negative one eh. Kasi 'di ba? Parang yung finulfill ni Sun na isang pangarap nabigay nga kay Kim, 'di ba, na ang ending parang pinapalayas na nga. So, ang tanong kung ito'y nangyari lang sa loob ng iisang gabi, 'di ba? Marahil hindi. Siguro hindi, no? Oo, siguro hindi ito nangyari sa loob lang ng iisang gabi. So, ang tanong, paano na lang kapag nakalimutan niya na lang ulit? 'Di ba? Paano kaya ang gagawin ni Sun based sa preview? Hindi yan basta aalis ng ganyan eh. 'Di ba? May problema yan. May nangyari diyan. So ano kaya ang mangyayari? Yan na nga ho ang naging kabuuan at abangan natin ang finale episode sa susunod na reaction video po hinggil dito sa Oh My Sunshine Night. Ako po si Nathaniel Subida. Ito po ang Nathaniel Subida YouTube channel dito sa NS Reaction. This is my commentary. This is my own opinion and this is my own reaction. This is me, Nathaniel Subida. Keep safe, have a great day, and always remember to stay strong, choose to love, and to be loved. At kayo po ay patuloy na nakatutok. Ito po ang Nathaniel Subida YouTube channel. Maraming salamat, have a great day, and bye!